Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Sharon at taga La Union, ngam iti agdama, kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out iti Garcia family di Taaritaw ken Kasat, Nueva Vizcaya. Kastamat ti Rumbua family di Dupax, Nueva Vizcaya. From Cheng ti Hong Kong. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Fay Galapaon, kan lakay ko ani Joselito di Tajadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin. Lamberto Pasion Jr., ni Leslie May kan Anaya Faith Andres, kan Noli Andres edi Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Kids ko ada Mark Angelo, Queenie, Princess kan Francine Odlus, from Marilu Odlus. Shout out pa iti Domingo family, especially nilakay ko kan anak ko kastamatan ti Valdez family, especially ni Tatay Villamor Valdez iti Santiago Isabela, from Layamera Valdez. Lakay ko ani Roberto Ariota di Hawaii, from Aubrey Ariota. Makablaawan pa ni Emma kan Narciso Valdez, kastamot ni Mamak Abaleng kan Mamak Ising, from Michelle Ann Valdez. Taberna kan Aquino family, dito'y Santa Teresita, Cagayan, from Nuvelin, Taberna. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Sharon. Dear Manang Emmy,
Naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti nasingad amang tartarabay iti channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Sharon, adaan asawa kan anak. Nasapaak anak i asawa manang, iso ajak nakaturpos, kastamot ti asawak ani Jake. Aklunak manang, man nakibarkada ni Jake, ngam immanugutak anak ikalay sa kankwana, agsipod ta agdadagsanak idin. Ninamnamak nga agbalbaliw ni Jake, iti kanito ang maipasngay ko ti anak mi, ngam nagbidutak manang Emmy. Sa nino ti ayan ni Jake Sharon, agpatulong ako maamang dalo si Jake kulungan ti babaw. Nasapa mo tarim mortatang, adda ka no pagnada kadagiti gagayem na. Hanya, naladaw lang arod na naghawid idirabe, ita nasapa man arimwarain. Ore ko man no agtrab-trabaho, ngam saan man. Diyak amo ano niya ter aramiden na tatang, tanutob ngarek, agapa kami met. Ay una yun da dya tao. Si kalang arodan ta agtrab-trabaho ngam jay pala agbalbalyo dong mutar aramidan na. Imbes ko mga iso ti agawir iti anak yaw. Kanayon mo't abaga ak ngagsapol iti trabaho na tatang, ngam masadot mo't. Kay kayat na mo't ti sumursurot kadagiti barkada na. Ay na, talaga saan nga agbaliw da dya tao. At dalang arodan putot na nga man nakibarkada pailaan. Barang makaamiris tumot laang tatang. Numunak at dumakdakkelan ti gastos ti anak mi. Kastamot akanayaw ti ikarkararag mi ken ni nanang yo balasang kao. Asapay la kuma tagbaliw mutlaeng ni Jake. Sa dino man tinaggapuamon, birbirukan na kaitay ni tatang. Adda na panan mi ni atong. Agpatulong kumakano ni tatang amang dalos iti kulungan ti baboy. Ngam di nakamot na danon di ti balay. Imbaga ka na sapa ka arimwar. Anya? Agdalong sa itikulungan ti babaw. Anya mo ni tatang. Kabailan na mga aramidan day jay. Apay, di ka mabain kada tatang. Isuda ti makakaado amang tultulong kadata. Gaputa saan mo't nga umdas ti masusweldo kiti pagtrab-trabahwak. Di kamot nga minagsapol iti trabahom. Apay aya masikuran ka nga awan ti trabaho. Katumultulong akmat di ti balay na awan papanak. Saan nga umdas day jay, Jake? Dumakdakkel ti gastos ti anak ta. Ado dagiti kasapulan na iti pagadalan. Kanayon ka di adatatang latan ti mangtod iti kasapulan ti apuko da? Katapuko da mo, di tulungan da. Ada ka di parikot iti dayta. Nakababainan kadakwada kaninanang. Awan lakit, isuda ti pagtarayak no da pagkasapulan tayo. No di ka mabain kadagiti naganak mo, siyak, lumlum na dakon iti bain kadakwada. Isong agbaliw ka kumamot kan Jake. Pangaasim. Anak, umay kantamangan tan. Rabiin, adapay klase minton bigat. Awan pa imot ni tatang, nanang. Ay na anak ko, nuurayan pala ni tatang mo, mapuyatan kan. Sigurado arabiin ton no sumangpet. Napanan ni tatang. Di mon saludsudan. Di ka kadipay naruwam. Kanayon mo takas ti aramid ti amam saan ka di?
Wan nga rod nanang. Mapantayo ko mamot ti Jay Mall. Ha? Dagiti friends ko. Kanayon da Jay Mall. Shucks, saan? Di kaagdanag anak ko. Inton addan na wadwad a kwarta tayo, kanayon da kanto nga ipasyar ijay mall. Kaano nanang? Mabiitan anak ko. Di kaagdanag. Jake, ada ko maisingasing ko kan ka. Anya day jay. Uray ta saan kamot ngagtrab-trabaho. Kan, ada kamot amang bantay ka ni Gigi. Kayat ko kumati agabroad. Agabroad ka? Sigurado kay ti day tangay bagbagam? Wen Jake, tapno makatulong akmat kada tatang. Kan tapno sumaya atmot at ipanagbiag tayo. Anya kumangit agbalin na trabaho mi di abroad. Ado kano ti mabalin a pag-applyan ijay Dubai kung natigayam ko. Ada ijay ti pamilya ti kabsat na. Iso akayat na mo ti mapan ijay. Kasta ka day? Wen Jake, imbagak nga interesado akmat. Iso nga agkuyog kami kanon amapan. Kada kang kadayta, ano kayat mo? Ngam kasanon ngayon nadapagnak. Asino nga timang bantay ka ni JJ? No sagpaminsan laeng, mabalin mat siguro nga ibatim kada nanang ni Gigi. Ngam pangaasim ko ta saan mo asansanan, ta nakababain kadakwada. Ikarim kanyak, adi mo baybay anti anak ta. Kasaritak matlaang datatang ken nanang, maipapan iti daytoy apanggap ko. Narigat ti adda kabibiyag mi manang, gaputa siya klaeng ti agtrab-trabaho. Jakmat mapilit ti asawak, tamang namnama akanayon iti tulong, dagiti katugangak. Masansan ngamin nga isuda ti pagdawatan na iti tulong, tunggal adda pagkasapulan mi. Kat saan mat a makapagkadkad, dagiti nakaikamangak. Gapu nga rod iti nalabas abain ko kadagiti nakaikamangak, ingkadeng ko ti agtrabaho iti balasiw taaw. Nagpakadaak iti asawak kat saan met a nagkadkad. Kastamoten a kinasaritak dagiti nakaikamangak. Nanang, tatang, agpakadaak ko makada kayo. Nay, sa rinod ti papanam siya raw. Ewan nga agpaiso, anak ko. Kayat ko kumati mapan agtrabaho iti balasiw taaw, nanang. Tapno makatulong akmat kada kayo. Nang ro nakatawan mo trabaho ni Jake. Nakababain nga minan atong palbiag ada kayo ti pagdawdawatan mo iti tulong. Imbes ko maada kami ti tumultulong kada kayo. Ay na, di mo pampanunutan day ta, balasang kao. Da kami kit ti mabain gapu iti kaste nga ugali ni Jake nga anak may. Ay, hawan nga road Sharon anak. Di na kapay matulungan mat. Jay aramid na idibaraw. Aramid na agpapanita nga dan pamilyana. Nga rod Jakon pilitan no di na kaya ti agtrabaho, nanang. Siya kon ti mga ramid iti pagrebengan na. Iti kasta, maiyaon ko mati pamilya mo iti rigat. Kan tapno makatulong akmat akada kayo. Sharon, balasang kao. Di na kami pampanunutan. Ti anak mo ti panunutan.
Kat pasensya amat kuman ni Jake. Ay, irresponsable nga ama ti pamilya. Awan serbin ako nama. Ibilin ko kumakada kayo ti apo ko yo. Amangan nga minumabaybayan ni Jake. Ay, di ka agdanag. Da kami ti makaambaw ti apo ko may. Kat sapay la kumaa ta agbaliw mo ni Jake nang runa no awan kanton anam namaan na. Sapay ko matatang. Sapay ko ma. Jake, inton umay alawas ang ti flight ko. Di mo ko malipatan dagiti bilin ko kan ka, ha? Di ka kadagdanag. Siyak ti makamo ka ni Gigi. Jack bay benta anak ta. Ijam ko man ti barkada, Jake. Agnakam kamot ko man. Un ka di. Salwadak ti pagrigata mi di abroad. Amok nga do tarapap mo para iti pamilyata. Agpaisot ako nam. Kang runaan ti maadaan ta iti bukod ta balay. Jay ditan mang namnamapay kadatatang ken nanang. Mapasamak to amin data Sharon. Basta siyak. Jack to bay benta anak ta. Ikarikken ka dayta. Nanang, ibatik man pa'y lakada kayo ni Gigi, tadalabit papanak. Papanamanan ay anak ko. Ang mga nutila man maturturong yun kadagiti barkadam. Saan nanang, adala bit papanan mi ka ni pariton nyo. Ay na anak ko. Ada ijay balasiw tao ti asawam nga agtrab-trabaho. Tapno maipaay na laang ti kasapulan nyo dito'y Pilipinas. Aramidem kumamot at ipagrabangam anak ko. Un ka din nanang. Di ka agdanag tay talang daytoy. Kun agsubliak mo't ladagaws. Rumbang laang. Panunutom tirigat ti asawam. Nagnamay kakit dia. Tapat patuludan na kalaang. Di nakapay obligaan nga agtrabaho. Nanang. Ti daw-dawatan na laang kat ti panagbalbaliw mon. Ijamon ti makibarkada. Ipamaysam ti panunot mo iti pagimbagan ti pamilyam. Ay na anak ko, no di kapay laagnakam, Jack Lamon. Ang mga numauman tukan ka ti asawam. Laglagi pam nga ada pagpatinggaan ti amin. Awan ti umuna ababawi, Jake, anak. Hello, Jake. Hello Sharon, kumusta ka ditan? Nakaawag ka? Kaya't kayo kumustaan nang runa ti anak ta. Kumusta ni Gigi? Di kagdanag, tanasayati ka sa ti anak ta. Itultulod kang suksuko na kiji pagadalan. Anyang iti aramidam ita. Aglablabakit inamurngan mi ka ni Gigi. Nang runa dagitar aramatan na iti pagadalan. Enton madamdama, agluto akto ni ti kanan mi. Naimbag man? Agyaman ak ha. Agtultuloy ko man ti kasta nga aramid mo. Ay, wen gayam.
Inyawag kanyak ni Esther agayem ko, nga ilakla ko da kano jay dagada ijay ili. Kasla kayat ko day jay. Ngam, imbagak nga awan ti maikash ko. Ne, mayat day ta, Sharon. Awan nga rod. Kat ti pagsayaatan na, imanugot ni tatang na atintin nagak ti pagbayad ko. Basta maitad ko kano ti kagudwa. Kat jay mabati, ison ti tintin na ganta. Kats ka man, nanya ti panagkunam. Kayat ko day jay, nang runa kat aday jay ili. Kayat kumatan ama daan ta iti bukod ta abalay. Isa gumatang tan iti daga. Kat inton malpas ta abayadan, agurnong tantomanan para iti pagbalay ta. Wen, Sharon, sikat ti makaam mo. Ipawit kuntukan ka ti pagtinag ta. Si kanton ti makaamong agbayad. Ngam ti kagudwa, ibang transfer ko kanon, tamasapul da. O sige, sakton ti makaam mo amang ipan iti installment ta. Sige nga rod. Kan nagipaw itak gaya man iti paggastos yo. Mapanmuntumot ipasyar ni Gigi Kan ikamtumot ti paggastos dananang kan tatang. Nakapanak nga rod dito'y Dubai manang Emmy, kat kaasi ti Diyos, nasaya at tinatumpungak at trabaho. Inggaed ko tinagtrabaho, gapo iti arapaap ko ama daan iti kabukbukudan abalay. Kat jakmat na paay manang, ada nagatang ko adaga, kat dandanikon mabayadan. Intalag ko nga rod iti asawak ti kwarta apagbayad mi manang, gaputaim pagarup ko akas kanyak, kayat namat nga ininot amaadaan kami iti investment. Ngam kastoy matan tinapasamak manang Emmy. Hello, Jake. Nasayat mo tayo mawag ka, Sharon. Talagang awagan ka ko man. Imawagak, tadamagak no na irwar mo iji bangko iji maudi nga hulog ta iji daga. Ay, kamaudyanan na, nalpas mo't laangan. Sharon, dahit ako matiyawag ko kun ka. Oh, apay? Pasensya ka na. Saan ko naibayad dyan ruwar ko iji bangko? Pinadas ko nga minti nakisugal barang manayunan dyan kwarta ko na. Sanggasat na naabakak mo. Anya? Insugal mo ti pagbayad ta iti daga? Anya ka mo tan, Jake? Kunak manusan kang agsugsugal? Pinadas ko laeng. Takunada na swerte ka no ti damo na dagsugal. Saan mo ta napasamak kanyak? Naabakak mo. Unay ka mo tan, Jake. Awan asim kanyak. Amom ka dino kasano nga inurnong ko ti maudi abayad ta kumay ti daga nagatang ta. Ayat ko lamalpasan. Tapno awanan ti pampanunutan ta tintinnagan ta iti binulan. Sharon? Amom asyak lang tagtrab-trabaho para iti pamilyata. Sika, awan trabahom. Sipod pay. Ngam di ka pulos pinilit nga agsapol iti trabahom. Makabanog matan ti kasta nga aramid mo, Jake. Makabanugan ti kinasadot mo. Naglastog ka matan nagsasaw? Kaputa sigat agsapsapol kat pakpakan ng naklaan dito balay. Kastan di pa nagsasaw kanyak. Abay, Jake. Uray na minsan laang. Pinanunot mo ka di ti pagimbagan ti pamilyam? Saan apulos? Isumor na dumaw-daw na kiti pamakawan iti naramid ko. Amok matabasol ko damin. May subli ka di pa nagpakawan mo tinapukaw a kwarta nagbanugak dito'y Dubai. Kapoy ti kasta nga aramid mo. Di agaramid na kiti pamuspusan tapno may subli ti kwartam. Anya pamuspusan? Agsugal ka manan?
Wanag takaw ka! Tapno siyak tumanan ti mangisalbarkan ka! Nauma akon, Jake! Nauma akon! Tatang, ninanam dayjay? Uwan, Gigi. Kaano nga agawid? Diyak ka mo, anak. Ano, yung kamanganin. Nakaluto ako. Sika nga'y tatang. Rumarak pa eh. Madamdama ako na mangan. Papanam tatang. Inaklag pala ba si ti oras si Jayanda kumpare katon nyo? Inton malpas ka amangan. Maturog kanton. Di na kon orayan, wan. Wan tatang. Anyati ko nambakay. Ay na, imawag itay ni Sharon. Kasta unay asangit na. Diyay nalaing nga anak mo. Insugal na, diyay pagbayad da iti daga. Maudi kuman atin nagdaday diyay. Nagawan mo't na bain di anak mo. Di lang nagbainan ni ta asawa na. Kakaasi amang manggad di asawa na. Di balasiw tao ngam kas jaykit din ti inaramid na. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sugal manen tinasumok na. Ay, por Diyos. Anya nga iti kuna ni Sharon. Diyak mo, no gapula ang itiguran na kan ni Jake. Iso na ibaga na ti kasjay. Makisina ka noon kan ni Jake. Anya? Ay, day tati kon kunakaon. Dumtang to ti panawon ama uman ni Sharon iti aramid ti asawa na. Agasam nga ita nagsakripisyo piman nga imadayaw. Tapno may paayan na lang iti nasayat apa nagbiag ti pamilya na. Ajay kumaanak mo ti responsibility na ita. Responsibilidad na kuma. Ay, sapay kumaa. Ta saan nga ipaypayso ni Sharon tinaibaga na kanyak. Tano saan? Kakaase, jay anak mo. Nanang, pwede mo tin sungsung-batan ni Sharon dagiti awag ko kun kuana. Kundi nak mo tinawawagan. Apay, mas daaw kapaylaang iti dayta. Kalpasan ti naramid mo. Ngam di mawatak mo tin iti pamakawan kun kuana, nanang. Apay anak ko, kasjay ka di kalaka ang mapakawan na ka ni Sharon. Aglablabos kamot nga minan. Di mo payam mo nga ilalaan ti panagrigrigat ti asawam iti balasiw taaw. Amom ka din no anya ti mapaspasamak iti asawam ijay. No mangmangan pa'y iti husto nga oras wenno saan. Nanang. Diyak mababalaw ni Sharon no kasjay man ti aramiden na ita. Nauman jay asawam anak ko. Di mo't kinunakken ka idin nga agbalbaliw kan. Taamangan no maumaken ka ti asawam kat isina na ka. Diyak ka ba ilan no makisina kanyak ni Sharon, nanang? Kat napanunot mo kumaday ta idipay anak ko. Inikam kuma iti patag amin arigrigat kan sakripisyo di asawam. Nanang. Ay, sapay kuma. Tamapakawan na kapay di asawam anak ko. Sapay kuma. Ta saan pa'y analadaw ti amin. Hello?
tatang? Ay nasayat mo tayo mawag ka anak ko. Kumusta ka nga ay? Nasaya at matatang. Kumusta nga iti anak ko? Makaamo kayo paila kumakan ko na tatang. Di yung kumabaybayan ti anak ko. Ang ti pagdaldala ng anak ko. Katsya kung ti dumamdawat iti pasensya iti inaramit kan ka ti asawam. Awan ti rumbang nga idawatan nyo iti pamakawan tatang. Nagsayaat kayo anak ay kamangak. Kat pagyamanak laon ay di pa nang ipatagyo kada kami iti anak ko. Da kami ti rumbang agyaman kan kagapoy ti anos mo iti anak may. Amo ka saan analaka ti inaramit mo pa nagsakripisyo para iti pamilya. At sabay la kuma na di na kami kagurakan ni nanang mawal. Kan sabay la kuma tama pakawan mong tumutlaan ni Jake nga anak may. Nagsakit tinaramid na tatang. Diyak ka mo no kaano mailiw-liwag ko ti amin. Sapay ko na maawatan nyo tinagbali na pangandang ko. Diyak pa'y kabaan na nakasaritay tati asawak tatang. Ay, maawatan ka, Sharon. Di mo mabaybay antipagay mo. Di ka pa idagal iti mapaspasaram ita balasang ko. Katamok, adumtang tumutlaang di panawan. Nga kinaawatan kayo kan ni Jake. Uwan tatang. Ikararag ko adumtang to kumaday tagundaway. Hindi yung kumabaybayan ni Gigi tatang. Ipatpatag kayo, unay. Aging gaita, jak pala sungsung-batan dagiti awag ti asawak manang Emmy. Dimteng iti punto at talagaan na uma akon iti aramid ti asawak. Maasyanak una iti bagik, tauray kasano a sakripisyo ti aramidek, katawan gayam patag ti amin iti asawak. Kunak no agbalbaliwan, taimpaay ko amin apan nakaawat, ken pamatag ko kankwana, ngam awan nagmamaayan ti amin. Sapay ko tapod no ang nagbalbaliwan, kas ko na dagiti nakaikamangak. Ngam no ita, agtalinaad pala ang akastoy ti estado mi adwa. Dandanin malpas ti kontratak manang, kat kayat kumatan ti makabakasyon, tamailiwak unayan iti anak ko. No anya ti mapasamak iti estado mi nga agasawa iti panagawid ko, ti Diyos laangan ti makaammo. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Sharon. Sharon, pagayam ko, maawatak ti marikriknam. Pudno anasakit ti napasamak ken ka. Tati asawam anam namaem a makatulong ken ka, ket isupay gayam ti mangipaay ken ka iti parikot. Sapay ko tadumteng to ti panawan, maurnos matlaang ti amin kada kayo, kat agbalin kayo manen, maysa anaragsak a pamilya. Kan sapay la tama isubli matlaang ti sigod, pamatag mo iti asawam. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
dagiti tugot, iti dana ti biag.